Thaba ayuk yahodringai mapuribada kesinai luna su tauzai Lanchenba su taloiton ado Thaba chahi kunga manga mukta ngaizari manau pariga lengani Thaba na khasiktani hanba thabumda Isabi yaroiko aidine ichani pa ama pibiyu haizari basini Nungtigi haiba yai toina tauriba ningai ni taloiton asigi Lanchenba adugi maram khangi tapna Thababu konsinbi Nachanupa leirabasidi nangbo Kanana leite hai ado amatani matomta nungair migi sagaidine nupa ngakni isabi Aina hena pamlibanine aduda yadredana sibo aina rane thaba khangde bibide yaroi haribasini nanaudi Yahau thenganu haudum haugatlucho nachimgi mateng pangune tumjakhini kaisu Hai thaba ai haugatleko amukta ngai khose asuk ngalisibo Thabana Lanchenbagi makhut phaduna chingthai machem thoinugi machanupa yaukhiba mana machanupi amakha sidani Thabana machanupa amata oirasu pamliba Lanchenba nungi sarau loina ui adubu thoinuda wasak thokre Lanchenbadi Thabada macha ahenba ama piraroi Thaba laurakba matangdo thoinu yamna warauki pendabana amuk toiba makhya chiktuna khangki tumin laikhiba mapuroibada wa machet amata haikhide mana nungsijana lawjarakhibadi thoinuni aduna Lanchenbana ningamlaktraduna thoinu themba oina kari pami hangluba Thabada macha amadagi hena piba yaroi haiba aningba ama hoida heya thokre sigini Lanchenbana nungsiba watna mamagi ya thang matung in purakhibi laishram chanu Thaba asiga marakta asumna ningai sangdanariba sina suphai nupi ani lonba siwai animak nungsi amagisu yanaba chatpa tungda laishram chanuna angom sida mangak thekatlaktanabasu Lanchenbana sinbani Thaba simabu khara phatte masagi ta oijaba khara khalli Lanchenba khangi aduna machanupa pidaba phai thoinuna haiba inbatai matau amani mafam khuding aronba lalong ngakni karida nungai ningthau palingai matam khanbadumak thoklamle Lanchenba yahonganta hogatkhibagi maram lei lumduna lei angom konungi sanathong mayada manau parina ayuk nganta duda sagol sangdagi magi sagol karuba mushin mubadu chingthokduna puthoklakliba tawja sari ngarang khupak ama pijakhibado pendriboy warak pige khangani manauni Lanchenbana suluna tawja warak watemso lingna senajarakpani sagol karubadunaga mapu ningzabani chekmok laude mapuna huranduna chatlibani khangliba sanathong hangdri parina haiba inba mami amana tumina thong hange tawre ngaiko thabak lei ngasi pari pisak mayam bungi khonje pari phakredana khangle sanathong ngakpa manaido siredana ai ngasi haina kijakhibana chenkibasu ngamde uyung onkre pari machi lengde mayam bung yamna ningjai chahi su yamna halli mayam bungna aton atabi pumna makna luna ningza piklikandagi pari pisak haina hekhe kauba ado haina khrabani kadai da jatke haibano aswai phaudangni yamba ngamhal ai khangi ngarang na khupak ngasina kari pami kuijarak loinana changu thuro pari somleple changdribra pari pisak pari sagoldo thongsangba manaidu da pisinke aduga mana pukhri achoba leiba mamanglomda maikaidu romda chumdringna Lanchenba sauning khraduna tawjas harisi yengune aigi mai chophange khanganu ko nang nakhong na khut pum tik chani hai manung romda changki nena tana Lanchenba so thongsangbadugi maraldi natte adubo matungda parina asom mamlikan mayum thadokduna chathanba yaroi akanba wahai hairami parina la o hairamlaga somlakta khuman themba khoidau sauningladuna hainakhiba wa ngaktaba parido chaihatlugena mapal kangjai bungromdagi sagol thauthare angom konung sanathong yobada
sagol punsilam gam gam. Ikoi koide madi angom konungda lenglakpa. Maram ama sulay maru oy. Siza amanbi magi na khuman machaldo yengjaningi amuktang. Masakka kayam thiraba zatno. Pari na sungya yadriba. Thoinu na thoklaktu na okle. Hai, Themba, lao lao. Itaimhal, aikoi paribu. Mayambung na phasendu na thambikre. Kadai da pulibagi mabo. Punba natene, sidagi hendo khandabani. Ichal khuman janu malai haibaduna. Leiramganida, phamu phamu. Themba ngahak ko yenglammi hanagum parigi yumjaudo satsa changsilugadabsu mau laklabanina hangoire. Parido pukri romda leiki haiduna manai amana hairakpadagi mamang pukri achauba yausinkre. Uba phangbaga lausinke. Yam phong na lotli na nangde. Sidana fare Themba. Lao, itomta yam tansile. Isichiro pukri se nang tanba phanaba. Siwo, yam jawida. Ngasi loiba ngamloi ne Themba. Adu oiragana maninglom pukri machadu oina sitsine. Iyamba angamhalna konong kakiba ngairibani. Manabu chitkradi ay kangjaybong pangladabani. Laano. Ngarang phubikibadu nungaite tadana mayam mangda. Phuja sanodubadi. Phufam chadaba maramdudani. Aina hainadriba. Aina hanbiyuro. Kadomda lehawi khuman ichalde. Aina khangani haibro dubu Themba. Phangakano. Palakano. Aina deni. Kaino. Ka pulliba natro. Pulli kaidawni. Kachilda lainabro ngarangso. Leiramnina. Ay yengbaga sangde. Ichaldo. Ayingbada sibana abatari. Migi machani. Phamama sembiyune tongana. Waba henjaraga mayumda maincha chakini. Mayum oikrabanine nangisida pariya. Oiro. Yaroi sungya Themba. Thabam ama phana sida ma leiba ngamlo. Yenguna. Huran basidi. Aina kari hukre. Ha. Khuman nang hatkaniko. Taningde. Aina khuman sagaida pausi tamluniko. Natausi honguthuna. Tamjau. Nachal nupi se wamankre. Angom sida leibadi. Lauba lakpiyo. Aina sunglaw siloi. Sakta sidiya. Themba na machal unaba phangkide. Nauribaduda ikai thokla uyade haina matai mathoinuna thabana tami. Kone yenglaba haibaduni. Themba chatkre. Haibaduni. Lanchenba na fana hairamlaso. Mana konung heka kibaga. Parido kanasu khamba ngamde. Yaukre. Matai ma ani saurangnana yenghauba natta upai leihaude. Adubu pari mayambung na namduna phaduna mapal thoktana mayum sida leyo haina hekta pushile. Machil khumde makhut hande ngamloi haide. Adubu hanjin phasile mate tumena mayumdagi chenthokiba asi toirakle. Ahing nungthel ayuk nairaktre. Phanangang cheire mayadre. Wadi ngangloi taugi khanbani. Kanano moi lak koti kunthra changsin thinglabasu ningba hongdaba parini. Mataududa loina makokta makhut haple. Pau si sanana kong yaukrabadi ikaiba chopa nanglani. Pirakhiba khudol aduk mamal leibido lausilu yadre. Angom ningthau machamak na aduso. Angom ningthau leima asi macha phawba warakpa ngamdre. Matik chadre leima ningthau oiba. Khudol mamal khangdre. Laining thau na kari taurakpa. Konung galamba pabadi ngamba nate. Pumna makna magi michangda leiriba ningthemni. Manungda thanungda omkhatnariba yanadaba pendaba pumba. Angom konungda madom leiribi hemana ui khangi. Machem singna sumabu karino mapuruibadu ngamnaba tauduna phajin punsilu haibasi toirakle. Hapta amadagi ani suzinki. Hongba leite angom parigi matauso. Numidang hanjilakta na ayambani. Hanjilakhiba nongmanini duna hemana kachilda. Pari na ngahak phamungda hiplamba. Nganta hemana yahaudringai ahing huranduna chenkhiba. Mapabung langmai ningthau ngasidi ashaubana mai haure. Leimana themba yade. Mamau ani kibana thak. Lanchenba konungdagi hatho chelai. Mama leimana thuna lao pau thake. Kaido bire pabung ningthau.
Nanaw ado, nang ngamlaga thim. Ngamloi hairaga, aina warak pigi. Nangonda sinaba thaudang. Si phawba ngamdrabadi, nang icha malak trene. Leimana aduk kanba mapuroibagi wahaiduda ichada tainabigano iningtho. Aina yokpa soibagini nanaida tainabiu. Hai Lanchenba, nang ngamgani ngamloi sengna hayo. Nanaw si warakpa ngamloi natra. Nachana ngamjagani. Pabung ningthaw amadi ima leimagi mai chophanjar. Phai phai. Ai yenge. Aduna ngamdradi aibu phatte haigano. Naya thangkokta hapjare pabung ningthaw. Ningthaw sauna changki mama leimana machabu themjinbi. Kamdawni mayamna kitang wa mathak thanglakpada napabunggi matawna sum oikriba. Nanawdo kasarda chenkhige tawrambadagi nanaina thengnarakpagi pause napabunggi na kong yaukribani. Kadaida lei waraktabado ima leima. Khangde thira u phara una mi thaki. Ai tawke mashi yenguko. Khangani dana sariso. Lanchenba saubana phingna thoki khurai leimana mamau anida sauna onsin. Hai, chabe nabi ane. Nakhoi ni leibagi kari kane. Hai, moirang them chanu, laishram chanu. Nanaw nupi se nakhoi anina mawa mapuroiba phazilu haina haiba phawba ngamdrabadi leiranu chatlu ko napamda. Ima leima nanai ikhoibu ngakbi inaw tombibu warakjage. Phai phai, mawa phazilu hayo. Ngamdragana aina thuna imawa mapurak mahut silhangani. Matani wajadawba. Warakpa ngamgadro noini na nanaw tombiyase. Nanai ikhoi ngamnaba hotnajagi ima leima. Yenge ai. Khomdonbi su saukre angamba tainanai haibaduni. Ningthawna machada taluida, machana manaida, manemna mamauda, mamau anina manaw hemada tainabigadawrido. Lalibasi kanano, Iran lanade, hemana Iran lande, adubu lanbadi mana loina tagadawri. Thoinu, thaba, hemagi manakta saurangna nalipi. Manemna mahak thaki makhoyanibu tathi mapam chatkro haina phauchai halibasi. Tombi, nawa phazinbasi nang sungam ngamlaroi hairibra. Aingonda ngasidi sengna hayo. Thaba su tade. Aikhoidi naurikandadi yam luna ningzana ipuroibase isorni haina senajare. Ichembu suki na loinaje. Ichemga aiga yena nungsi janana ipuroibaga punna leizarakbani. Natra ichema. Mani ina. Hema, nangne, aikhoibu sumiwa tahaleko. Aikhoina kari lankhigene. Nawa phazinba ngamdre, aikhoida loina tainabi. Aikhoina nahak thaki pam yauradine. Nangsu sida leihobagadi yaroine. Hema maru lukna lepe. Machem anigi chinthakta khumzade. Thoinuna matawduda sunungaite. Parigi mataw moisu khangi. Tumin ngawbani. Mana siza amanbisi phazana loina bide. Phamung phawba pusin bidre. Hauzik phau khanglibani. Hema wa ngangdabi sinadi kari launam lang thaktuna manaw paribu phawa ngamgani. Thabana machemda mamit yenglai. Mataw sinungaitre angangni chahi sukun suzadri. Haizadaduna tawzarini nupa phaba. Makhoina tambisi chaibiragum sida ichem hairigo. Thoinu hemagi makhut lamduna pairei. Hema ikikina masado lengi. Thabasu Hemabu chingsin phamung machida makhoini marakta phamine aduga tapna haitradi nasim anina taklaga loire. Nangdi hangsu hangdedo kamaina hangdanadi takani sibo. Sidi kaijaba wani ne simade. Chumi. Hema yengoi nupa kamaina phagani taki yengoi khoida. Thoinuna nokladuna thabada michi khachin. Nangna angang irangsu phana phari. Tau takpiyu kamaina phagani na wado. As ichema aibu hekta hairadrane. Hayu majang oiba khara. Thaba yengoi luhonglaba matungi wawoina hayuko aduna maruni. Phagani ichema yathangdumak nanawna haizageko. Soikrabadi imalei madagadi haidokpiradi ai loireda ko ichema. Haidokpiroi thaba. Thaba tapna haugatke. Sambuldo tapna thadoi. Amuba khoiri tawba
ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯨꯁꯤꯜꯂꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤꯡꯖꯨꯝ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯊꯕꯥ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯣꯏꯈꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯧ ꯀꯧꯅ, ꯄꯨꯛꯀꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ, ꯉꯛꯁꯝ ꯇꯥꯕ ꯊꯕꯥꯛ ꯋꯥꯏ ꯏꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯒꯣꯝꯅꯩ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯅꯞꯂꯤ ꯅꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯔꯞ ꯍꯦꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦꯃ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯊꯕꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯎꯃꯨꯛ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯑꯉꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯕ, ꯏꯄꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯉꯣꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯩ, ꯃꯄꯤ ꯑꯔꯔꯇꯥ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯋꯥꯏꯗ ꯇꯨꯊꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯦꯃꯥꯗꯤ, ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥ ꯐꯥꯒꯤꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯂꯧꯅꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯨꯝ, ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯥ, ꯃꯄꯤ ꯄꯨꯞ ꯄꯨꯞ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧ, ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯐꯥꯒꯤꯅꯦ ꯐꯥꯒꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯨꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕꯈꯩ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯕꯤꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯊꯦꯝꯕꯅꯒ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡꯕꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯊꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯂꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯩ, ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ, ꯈꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯛꯁꯅꯨ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ, ꯍꯩ, ꯃꯤꯔꯩꯍꯠ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ, ꯁꯥꯒꯩ ꯆꯦꯟꯊꯒꯗꯕ ꯃꯆꯥ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯅꯦ, ꯅꯪ! ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯕꯒ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯏꯟꯕꯅꯦ ꯂꯪꯕꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯕꯅ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯁꯤꯂꯝ꯫ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯅꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ? ꯑꯩ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯉꯝꯍꯜ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯌꯥ ꯉꯝꯂꯤꯕ? ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯍꯩ, ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯁꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯛꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ! ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯈꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯇꯣꯟ ꯑꯇꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅꯇ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯅꯋꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯊꯕꯥ, ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ, ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥ? ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ, ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯐꯗꯦ, ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯊꯕꯥ, ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯍꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯁꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯋꯥꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯏꯋꯣ ꯅꯥꯏꯋꯣ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯆꯣ, ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯟꯖꯁꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯉꯛꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯏꯆꯦꯝꯇꯣꯟ? ꯅꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯐꯨꯊꯕꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯆꯧ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯐꯨꯈꯤꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯇꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯀꯣ꯫ ꯊꯕꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯂꯨꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯃꯥ, ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯁꯨꯅꯤ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ꯫
makok phizina kupcha konung yumjau romda hatho hatho lakchariba hairambadu makni yumjau mangduda leimai thakta machi machi I nai ngakta teiramle mapuroibagini natte mapuroiba natte mabu lausen bidri angom pakhang angam tongini haikisi manai kharana parigi manakta leizani yathangna kanman khibana makhutna sok thenglamde laptak handok nakhi hema lakpa ubada tumpak tari leimai thakta mamai do upsenduna mayadagi so I oba mali ashuk thina mayambung na manaw sibo phubiba haunabra hema mabukning nungsi lamlanba adugi dama ahenba nungsiba natte miyoibagi minungshini lantern do leimai thakta tapna thami laptakni lepliba kamdawni khutsina tumanni haina mabu soklubasu yaroidawri tapna tabiri bro sombuni gyan tabiri bro sombuni mangak non tharap parigi manak changsin kauribado hemana anakpada lumlibi thoinu thabana munna munna phaglang ahoba amadagi khat khat launa yengli sokpaga changde irang phabi ariwi ani sidi hema ningkhang phamtha munna parigi makok masam I teirabadu da yeng sombuni tabiri bro adubu khumba kowa naikidre hema tapna ningjing mangjing parigi lengjumda thenge tawi makhuttu fatkan thore sidi sidri mali hema makhuttu thangthai shoklakanu thenglakanu haire parigi matawna hema kaishu yette ma hainai asumna tumen leiba kaidongai shu angam tanbi oiraktri hanasu hairab masadu chathokhiduna sum phamduna oina leikre thoinu thaba ngakne kaino mawasi chingkhatuna pukhige leite mata amani amuk khak makhut kan thorei haiduna so shum leithokpa Lanchenba thoklaktuna yenglami manai singda onsen laurami hema sutara sanu khanna adu sum thamo inaw nupi natana magi seba tawhalamba nathwai logani noisu hema mataina manaw nupado namduna imungda pusenkro senaru na koina na hairambani khangi changsinki tapna parigi asokpa manangan apakpaduda I napthoke khalligom inaphi machido tasenduna nange tawruba parina hainada matin sechilai iwo kaiwo hema phanik machida chongi phizido makhutna sompai manakta phami soklibaduda yeng amuktagadi khankhramali changsin khiduna phiziduna ido tap tap napthoklu mikup phade parina khangin inthore hema tushenduna tai manakta hainada pari amuk sumaten setli ai potman phiman tuman leimanse tukache kaya wahan kiba michaiduna hema budi tumin leikre matawdi masu hongde shum phami pungmam mam senkre numidang oihankre namduna pari hojiktada wana makhud anina leimaida saurai hemana famlibado mami sami oi chatkre khalluri kari nangi maramna asuk nungsinan leijaramba imung manung kangkhong chaihanba aduga lanjada bisa sum phamjinba kasara chenjaraba aibo lamkhangdagi phahanba asuk kuibase nangdi kaya laina inaksida phamduna leithokliba saurap ngamboi ngamdaboi hogatli bo mamuk tukhiba hema tapna hogale lantern du paikhattuna ngairigum lepi parina mang tha turoi ngamloi sangai romda lengsin khrakandada lantern thangatuna matung inakhi pari haina man khidraduna thuk thuk mabuk makhadang on hanjinna mamai leithok tumanduda hanna yengdabi matin sichinbir tolabidugi masada pumchong chongli hema wama haizade khongpham so handokte changsinde mangak bulak nontha sum lepi